Dagarong ani tumlo jo ili tum kaching hon nai habesar tumarong koson lo kachi phoke habesar pen ke ong siki hang ma koson lo MLA ta nangman lo deputy speaker ta nangman lo ningarong lo ma phi Halo sir ningarong pilo ini arneng thida bordar pen thurgun ke long ko ke neng sam pilo aku ben abi pin lang dila son ke pin lang wah lak pik bubuk oh none long dun lok maring dam ning sam mulo choro parlo de na pen lo hang long pen ma long pen sir oh paya da duk do pik poda la puken te pukuson lo habesar pen ke chipoke punulang di biek bana thek dun long ma oi rong mang pregjam di la lo son lo ninga rong lo ma da te oh puken te da korjang so jo lang like choro lo de Cardom Elitu Mangbong Amri Pen MLA Akhai Dr. Habetron Alangli Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Anghoy Kang Nilong apot Nilihin Peninga Klong Kachoro Cardom Pilo Alangli Kalbiang Bong Pen Deputy Speaker Kelong Dun Cheng lo la se itu Kalbia Khaya Phani si aman la pela nong klan me akemi wan pilo pose ningarong pilo pose ke bang jarni sa me Kalbia Khai anso se kaching thu thek ye phan aban Kalbia lo anso ke me ke chok ye phan alang hin pe si mesen ada Assam Legislative long sa me kisman as he mesena asai dengpon po ba han ba chi pon thek po se ningarong lo asalang liphan nang gebang jarni sa me mesen me atna ke klem thek ye phan ana marno hirjumi hang pilo la ka jakong orang anu se mesen pen that rar ka chiri pon thek ye phan nia klom cholu Cardom I would say it is a proud moment for the Don Bosco at Umswai that Dr. Habbi has been now elected as a member of Legislative Assembly and again in the post of the Deputy Speaker. Definitely it will be an inspiration for the students. As Don Bosco has blessed in this interior place thousands of students, and I believe Dr. Habbi being a Deputy Speaker and a member of Legislative Assembly bring great blessings to the people over here. He passed out in 1996 and I am happy to hear there are a number of doctors, number of persons who have come up from this school and as the principal of the school I would like to wish him all the best in his career ahead and I'm sure that he will be bringing lots of blessings to the people. He will bring look into the welfare, happiness of the people, development of the people and he will also remember that he was a Bosconian and try to bring an integral education and a holistic approach to the educational progress as well. Okay, thank you so much father. Yeah. Cardom Nelimen Ronjit Hanse non Difu Government College along Nelly Assistant Professor Zoology Department along labang song hoi si Kibom lapen isi ningarong alam dak Difu Government College pen tedung munit nang keman doctor engineer apen kaprek officers nang keman da dupiglo la suang bong pen isi keprek jack la pen ke thedung arpu ke chepelong dun thek la ke anut kaprek ali elitum ke chinghon man ke do deputy speaker Dr. Habe Teron alang lisitame ihuri sike ladak Difu Government College long se higher secondary ang deng Charlie pen chepe un ponlo la pen alang li medical college Charlie dun si MBBS ang deng chepe un nun lo la pen penang apor alang li K long riapan medical profession ai sapen penang se kelang la pen kerap la puson tametum arjudunong la pen alang li klem pon bok
seta medical la so profession pen non che utusi ako political la a career tame alangli cepat develop pon no la pen alangli political la as a politician alangli elected public representative Assam Assembly along Deputy Speaker Anghoi Chepelong dun lo lake Karbia Khaya Phan isi Thedung Anong lo Anpar tame Difu Government College Saphan isi Thedung Anong ason lo Pipot ma Karbiang Long pen ke alangli helo ke cheng si Deputy Speaker Anghoi ke Chepelong dun thega bang phul le se ninge thedu alangli nut thek serabang le pen alangli hapu wes anatu along repensi ke develop le nai isia ele constituency pensi alangli chepai dun lo le pen halabang so border area Karbi atum kai ke kisung ke ponang le pen an part ame kaprek ki du kelak akisung antame alangli hai kisung anta alangli claim dam pon pol pen rada tumapan kerap tame alangli unan thegan pen ke claim pon poputa nili ningi thedodun an part ame dak difu government college saphan tame alangli apor asoi ke do ahot aling tame nimena ke charlie a college lo pu matha pen apor ke do aling nang humri asonde messenger pu tame nili labang so a platform pen tuning ridlo alangli phan tame pen ining arong pik lapuson Deputy Speaker alangli non arta duo kalilang lapuson arta apor ahut pen lapuson anghoi ke thege che palong dun thega pot alangli phanta congratulation lo anso se klemme damme alangli political career pen stame Karbiang Long as a whole upon thedung akerap hirzume alangli penajok wan po se nili ninge theta dolo Kardom Karbiang Long live kelang ratum doan pinitum Karbiang Long live tim pen non manil tum ke do bangke esi project awar si dolo pulote ladak ke Meghalaya Ribhoi district pen iltum Karbiang Anglong di West Karbiang Long labangso adua hoi long sidolo pini labangso adua hoi atok along pipo sintum Karbiang Long live pen na homri nang kok athepi bangala lo ilitum Karbi aser lo man ke the nai ilitum akhai long ke mandun cheng MLA ke to mandun bang phu bang phita dolo same MLA ang bong same Deputy Speaker ke mandun cheng Assam Legislative Assembly long karjab don iltuma khaipen iltuma nokbelo iltuma sar habeteron alangli ahemtun mate alangli akesaratum ke do alangli arong binong apusar pisaratum ki kim kerang labang so arong along si pininitum Karbiang Long live pen dolo pen nilitum arjab rapeda bangke dagrong asar mato dolo pen alangli bangke korti lo master arong pen ke kopilar puke rong pen ke risubasa la sialang litum phan ni tung Karbiang Long live pen man peng chipi poning tung karbi pu pen alang li lo rong asar lo pen lapu risubasa tangte litum pu nang litum arong nang nilu chok lo non bangke labang suarong atumu saponang thanun lalo nilitum dak Prang si keceng si ke nitum dak lagi dua kali nitum ha umrong su sidu ensil sidu lapen agasar arni ha dak nilitum apu sar arni nilitum apu sar arni abang pen dak nilitum apu sar dak rapadang hawar abang nang yalo andak si wang juilo la si apas nang idu bang ga samuk sidu samuk arong bang ga thengrak rong thengrak pusia dak amen gir hadak bangke anti hadak penta du thekhe marat maring jur ong ma du thekhe lo an pen si dak samuk dak rapadang hawar wang thulo dak lagi tu tak lelang ha ya marei sigidu rapadang pu bangke hadak pen kan thom li du lo an si wang lo an dak
an si dak rong nang la chilang thulo dak si nang kim lo arvit dak nang kim lo okay an si dak nang kim ching bang ke ni tu marong bang ke 1952 aning kan si 1952 ning kan si dak nang tu nang kim lo hala sula nang tum nang kim kirang hut ke rong asar malo ne rong sar bang ke nilipu bamon han sila Monansi. Itu mapu ba monansi lo dak rong nang chu kim ching. Amang ka. Tapi alang litum kote bangkon tum kote bang hini do. ke nona bangke dak arong adon mekar bangkon tong dole nilitum dak non halusut ke don froklat ke kim ching ke don frok na ke kim an non bang ke don ingkora troksi an lelo non man ke nilitum rong mat ke don kor troksi nat la ante la dak la nal tum ke ri boy district pen ra che koi not lo adua hoilo hala nal tum ke dohut pen tak pine lam ki lam phong la son pine adua hoy lam ki duma ave nilitum rong wet bang ke mkhalaya pen bang ke la du hoy lam nilitum ave clear yata lam ki lam phong ave lang litum arong alam bangke litum chethi ke chethan lo non bangke nalitum hawar pen la puson deputy speaker ke man ching nalitum ko pailo da rong arada tum ko pailo da tirim teram ka dugo bedi non nilitum ke do bangke la da bangke teron hem anok hum sidulo ilitum ka ching hon nai ilitum share ilitum kar biang long pen nong mekewan mate nong nam ke do ilitum khai pen deputy speaker ke mancheng ilitum ka ching hon nai dr habiteron halangli pen akleng lo pen puke atipi lo la selang litum han karbi po pen man peng chi piponing tu nona bangke ilitum ching ki than ji alam the bangke halang litum teron hem apusar pisar tu makai lamu sapo pen la ke hala nalitum hema ke sarpi sabramen pen nalitum korte bangkwan ma pen ladak labang so hanse arong ko son sinalitum na chiju na kona teron na sor sinatum ke bang kona pen ke bang ma angton pen alamu nang jithanun to pini dak alang li na ka homri pan alang lipu kidukila karbe are pen henge pimpen alang li dana homri pen ge alang tum pan kidukila je pu pimpen ni hamna homri ge alang tum pan ni suru pen ka dom pilo asi ni tum aprang si kiwang kidu labang kini tum aprang si kidu ke hala age sarna tum mata kurang chat po la ke ha pusari oh putsari pen pusari itu hem pita pusari lo hala nilituma pu tumba hatuma ko korte bang ni tuma ki bilo hatuma kleng lo hatuma hada ko lo ni tumba ke nili tuma pu bang ke mani hala sori soku lo an ke an pu bang bom lo na chondar bom lo thik dak ni tuma donrong lo han serong non la pua tar the lo ha ke sar tum lo hala to mani sar pipen and nili tuma phu chi pa chor lok lo an chi pa chor lok pen si dak pi sugaman along the dudun bom o tum no dun bom si non puta dak the dudun ver lo an nili tuma apu to bangke akhe bangke kado be bang pli sor lu bang hini pinsu ke akleng si dang ni ham sa ni pulo la pen ni akibisi ni punu bang rong sido la pen sor lu bang ni ke ha et ilon tu hamang se lo gele tu sam sai de lo an non bang ke la ni tu ma pu phuru ma tu bang ke da akai lu dam thai lo bang de lo an ke la no ni tu ma si dak du tun chom lo an ke dun chom no ni tum bang ke da ke dun an ke ni tum ta danili pu pen na tum na ben kharlo an ke tu pan akisung ke lak pen ko solo ma pulo am bolu charli du nang pu
dakarong ihak tu mag akasar sar tumbang ne yap ekene chingwai lo itum tanon ke hakko son ke lo school tu na popusi nili phana papidun lo ani phana pidun ta hala bang sur ke nang ethe ko nang ne atha hemri popena ke po ola sona tu thula oi hemri popena ke na the ko nang ne po an si nili dun bom lo ke dun umpanai taro arlo missionary bag pendun lo and dake kwan lo 60 tu hisab lang idun nanti dak dun bom lo an ke dak pen penang an dun lo an se ha panai class yang de andun lo halang so ki ji pe ne ve unlo ti unlo po mase class yang deng dun lo nan class yang deng pandak class 6 ang de andun lo an se hala noni to punu lo kleng to ma khai bang lo rang dang bang hapu rang bom lo an dak headmaster long lo chin thona thu an content em siang long lo anili phan hadi phuna pon del lo na hadi phu sari non po hala bang sut ke kwan lo 72 mayong men pon del lo da da nili dun lo da nang pi dun cheng da lo UC school lo hadak dun lo hadak dun pen hadak penang an dun pen hadak an meeting ang deng an lo ta hem agisung la pula ben man meeting li pas une del last ki pidun hudbang compalment nong dun lo an service sian un de pidun dan masi do kok lo an do kok pen si an thi thik hala nilipunu abang ke MSc bang long tu ne lo si sakuri si nang taklem nang popu si sakuri ri lo anili punu sina jing ki pidun jad lo ase la congress husi ni di sakuri long du hala doniram engleng dram la MSc tu am hai lo lang tum holo an ben ladak hinam ri endosin deuri putiba anse nampilo mone halang so ke language teachers karbi language teacher pula kelti amen se api che control api bang ke regularize na pon lo an general ande hala so hut awe hut ke nang li siente la council long sakuri ge long cheng lo ma la so hawar pen ke hala bang so hut ladak irong pen pulote nelilo ke cheng silo da irong pen takan serong pen serong nelilo anu jok som tekang lo la nili si long cheng lo an ke long cheng ke nili kwan lo hala 70 86 and 87 kan lo tela nale tum kote bangathom ma ne tum kote bangathom du son akleng sini lo nili ke dhoniram teron pusi chier lo ana pada wamang non la MLA lo la banke habi teron ana pena ke bi silo pin so bong ke la ke denis teron pun non dak du nitum dak along du lo ande nal tum injir ke itu mangjir bangka kleng si ke kathi pu bem si le kathi teron pi acha okay ada ba mange sang et teron pi put ti so hem thele ra padang rong siang bong ana ke bi so bangke sarlo la ke hachin thong ngte berong ha ke pelelo ante pu alang liar atumu sabonang thanun tha nang limen son lihat curulo nang litum liar bung nang ka hum report karbeng long raya bitung banta curulo nelimen ke kawe bepi ko sonsi nang lidak nang le ham manghu mangha pen to neli nang kile dun ham thegela pulo jo hala aprang se di karbeng long movement ki cheng se hutha elvin sahab lo nang pin khat lo o nili joglu pik sita nang amri kes tin seral de pumalo ma elvin sahab long lapu camping dun pi hajat lo he ma 1986 aninga kalang lo alang lige jo arji ta me pick di anglo indian arji russian arji di alang lige arji ta me pick hala 1986 osinali ka che songalong oi kalang iglo
Yen sie puluma ma kalang mane kese hamri kese tunseral pa abang nili ana ningkan do po hala lasut ni nali ning doi la avelo lan ening bangke avelo ko son si la elwin sahaba cipang ri lang mati hari sukulang la suhut ke wang si nili tumpana pinkat la he la kini umpana high school la student pana nili class 8 ahut la suhut lo la suklem dun hamat Charlie dun lo he Charlie la sahaba phan la nangli la dang bong gang ni sahab phan ko son si je tong ila la song bong lo chi tong la movement ang bong lo son lo ka theng long cheng ben tong ning ngak long ben pine do pa hi pa son veke ve he neli ke price ningkan ke ba pian sinai dun ke la la po che pa chini dat anta la po an lang teman ke la chichini je thek et nangli yes pudeta nangli la phan ka observe lok lang o cancer ke lang ningkan so munit nili ningkan bai nai dun iklo ningkan kep ke la so munit aura dur ko son ma tangka moha birti thek ma thek thema ma dunji puse me elana thek ji ma thek thema ningkan kep study de la hai kalang iklo ande nali tum serjang bangon bang po pinso bangon ne akleng sike aglo su rup talin pu konselong ke klemik he ange adawam bangke iri pinso la bangke hula kiba koson ho paningau hala college long hai lecturer paningau college politeknik lecturer ke la so adun bangke ti sem dun joilo lage porhi man metric pass pe number thom bangke number free bange non nas pineng se poiman ki long la kodak long ma ho hong di chua po ana bang phong bong ke nut ba ke do po lang hin angke ki bisi bange non jor hat se do la degree chali bom bitex lancha tangte nari tu malamu ta penang nang si thanun lo nangli det pen dak ilitum MLA sahab ke arta kwandu posu lasud arta abang ke nilita putek the he setalang class 6 promission to class 7 na la nilina po angke nili lokai bang ke ningkan si anang tekang bublum mati nili tempat nili sidura blong ningkan si nili lokai pen nili ni pe bang ke price ningkan krep ho bag dibo bangke kusuno nangli dak nangli det pen ilitum MLA sahab phan ke thek dam long ke lu Charlie hin punon mante ko son lo rong bong ji red ma mante la thua ja ma je lake o joje rong bong joje lu ke chilang o la sona jat joje sono de kleng tu malam arju ma arju se non nelitum se chokros lo jat lo salbra velo mati neli lokai ningkan la kini class 6 promotion class 7 nan lang mati neli lokai tekang ke neli temalam karju pen se bangdan lan ki man long lo he aduh dari chere pak ningarong lo koson lo de nalini koson lo pini Karbiang bong pen ke deputy speaker ke mandun cheng lo aprange nangman pusita me Karbiang long pen ke banga khai ni samil tuma khai pen la lak anarong atok dak riboy district pen che koi not ilitum west Karbiang long la danal tum hanse rong same la ana tok aprange towar ta ave meri hing ave di la ana tok pen nali korpo la puson mandun ji pu nali ning mathama matha the la sta neta isi baga ke te ke manpo la ke im the ang thik po bangla hai la so bangai matha lo puthe nom son la politics MLA mandi po bangai matha itek the dal hai nelita stame sonba ke the longi la po se chokros chok paduk lo ajar lo aminata je paduk lo hai aminata hemang lo te sai tiki po la son lo sai da tiki kima sai da tiki lo chelong ta vi lo no vima lo
Apra nili tum sung pigi mati nili theng thea nang tok long lang la tum phana posai. Sang over put think an si tok lo. Hasut ke rong isi talan kom som mati. So mane theng the mane la pu nili ni pe bang hadi nili ni pe sarpi hai. La suchu e dun chutiki dun hai. La lanta chulong lang aprang hoda ke sung ke chiki mu dam polote anon ye la son bod bangar nam phai ko na pilo pulo hai arong phantalo hawar phantalo nilitum hawar ga ki dudun ki sung dak ra ga limate la lang lutum pen hai ason hawar chithi jat sob bang long le na thi lai sung pek lang lutum pen bang hai kaprek tum pen bang ali la son non si ki plang lo hai arong ta non ke thing thian ki thek long le ke price ning kan ke bak lu prang la san an alang litum pu ni sinang than nun lo thema sarpisa bura mate alang lia lok khai pen ani pi di chiboi det pen ke alang litum si apia pulo la si puak nali phanangar ji bang ke laso bihek pen samialang lugachali hin bang ke thexera joini si Dr. Keman elitum chinidun porote Dr. Keman phan ke penang an o somaratum lugachali hin paprang piknang ji porote bihek pen kosono nang tum theng nun bihek pen ke bihek ta au so bang ke di lugachalang le an lugachalang le ta monila pu hedi Saratum la Don Bosco da depende LP school pass de Don Bosco se bidun madidi Saratum daruri koboli piri hai lake nitum si la class met la class la tu duan ke match ke angdeng la phante pithan tu an met hut met science ke la ke chilang le exam da mengyang lo ji hajar ji nang la an lua puri pola e phong puri det pon ki lo adap tala pulo adap jelang pro ke dam na koson si doctor alang entrance pass det pen doctor pachali dun hot koson na tum tangka maha kiri garla dogo tangka maha mang ke alang sut mang ke ni tum ta athe ni tum do ni li tum mar do lo puneli mo ke bita po hilang an ke alang thik dak pen di phukop college along sign dun lo ne sign si dun ni to sign dun ta cholo po sign dun ni pulo an sign dun lo hajar sendrian an thik doctor enten pidun chilo ane pass lo doctor enten pass lo ane dunang po an si tangka posa ka du ka ve sono mal ho po hin ri lo ani methana dor ma sa sub dham sub ta saguri lo podulo hai an dor de bo pe isi ke choro lo apran le isi momentum isi khulbang asam narab dun 14,000 tangka naramul dor de chot po la admission ni naramul lo an la mo det phandak no me ke ban ya bang lo papuri pa menang puan naramul lo la se papuri dun lo an da penang li phan alang phan adim meta ma Dibrugarh ande korti eng bong ko sono nali tum ke chingki je than pine chi bong pasai pasu lo sono duma pen ke hai nai malo nal tum korti eng bong mane no mat ke ni tum kala swar lu bang ke thom pin su bang thom da ni tum ji pupe korte ji pupe anilam dar ju kai halang tum lam dar ju an kai than lo boda ni tum pene serkle hut pene sta la horjun asabak mane serkle asasa horjun huta la pulan ji than nang lo puji ang la ji than the ko ji phong ji than po ani ke ji review velon ke ani than po bujina po bulo anda non pudane tum korte ang bong ke ji pupe ene pu du hai ko po leo ekla mi pu ha ke du hai to ase ke the ka cheng che ka bang ave no anda ve ni tum koson onde non ge alang ke MLA chotakale dipuri speaker manelo polote koson nalitum hemisi pilo puji ni tum hemisi dala si non MLA manlo an lapen ke aro MLA angdeng mangta
hala asap ke program promotion lah mane ala fast na pulo ni kapega tuar sunun pop na pu kapega tuar sunun pop ni 50 la sunang nelo la ke duan klem na athe tum ke duga khai penak tang ka posa ve hajar be nang pulo bang nang isa ka bang dulo pot soklo pula nang chak thip lo ar pot an si philas jib arang nai than lo ituma cm an se bang a thi peding nang na pen an se ana malang li phan pa du nang alang li ke chak alam chibar ve det pen si tiket bang da phan si agala ka phang ki pu ateng ma si pidet lo pidet pen thor lo an khoros ne tum charam ki kado ka verong sira bisia kong horang na rabun pen hai det lo hai det pen pathak non thik aro karbi tumaron ko por hai det pen ko sonamal hop lo isi itum karbi tum ke dak ke hang ni pu bu yon matha bu long lo por mle ke an bu yon matha senang ko son ma pu an yon non rong asar nang pu rong asar matha lo akan bang mi ping dorbar panu paka asalang tempulo isi bak apres promotion wila kopi ni dui bolang li yon alang li manam batai lo ni limi kopi ni silong la kopi ni aman sta alang li lapan emle det kali pulo an irwa phige langso ko bolong pil lo hala bukan mengelang le an sio non ge itma emle ta isi high upgrade lo mane deputy speaker ang dengan ke long dun lo itu mana arong su kilu ne arong ba rong su ne arong man ke itu no ne mi pig lo puderang tum da pule aro ni itu mata son lo aro rong isi mekar me son che than din lo non nilitum ke do bangke Karbing Long Life pen non ke do bangke Rapadang LP School di Chugedam tang 1980 ningkan si establish lo lage block Amri lo cluster bangke Swai lo West Karbing Long di labang so school atumung thum nam lo te di lai lo elitum katheang elitum emoyar bung mate Munit aphan paplangji pathek pareji polote loge charlia hem hello elitum kecheng sigi elitum po pai pencil elitum charli pola sopike school hem penlo la se school donangji pothepike lo charli nangi pothepike lalo labang so school edi chugidam tang 1980 labang so school pensi elitum deputy speaker man ke do MLA sir Dr. Habe teron alang lila tak so school along si don supen happen benglong chi anap jangplur pensi labang so school lan ar leng ha hem pen ladak anwang po komama si hasu na thondun ma ko son se ke charli ma lapu akleng haido alang lipen le than pachini na auto labang so school ke dagnon nelimu Dr. Habe la ka veteran lo behek aku la school da kelong da hala pansut kelong la tum ke first student lo an ke a teacher da first lang alang phan ke than vek a teachers ke mone senat linson senat hello an la along si dagna sari pen ha class 5 class 4 ang dengan dun lo ha so class 4 class 5 ave da pen pass that an si umpana ne kan si boyun lang dak pen panai ada pen pas dat an panai ane kan si dat pri hadak he long cholo pri dak don bosco si nili masi admission and pidun lo no hadak sa pidun pom lo dak pen si mitik pas an dak don bosco school pen lo ante labang so school ke rong school polo sitami la so hala bihe kan ko alang phan ko malo na thon nun ke so thon mang ke la kanili hemasor si nang thon ari odo nang thon dun lo athe hala nili peda hem donko sarpe son lo an nili puban da sai kilo an dakhi thon bom lo lang tha mai no cameraman labang so school Rapadang government LP school pen si chugedam da 1980 aning kan alang litum si kecheng sia base lo mate alang litum si admission ke an cheng lo labang so school pen si inut Assam along di Assam Legislative Assembly long alang li deputy speaker ke mandun ilituma khaya phan isi nong me ke van lo ilitum labang so school pukelang si non mang ke pu barak thang nang lo sami labang so school pen si arleng the paman lo lama school la tor ma sabu paklang nang wang no
la bang so syntax ki bi bang ke la arve lang di alang litum preserve ji phasi la son bi lo la bang non apisi ki kim don bon lage year of construction ke 2025 and 2026 ki tun ke dang midday meal phan lo la pela so school di non mang ke jo dak ke hala so di lai ke art mukhata nek me jo ni puno khompu alang litum ke tok don ha so se alang litum si ke tok ne mat ke son ne la pen la dio la haku teng la di itti zahur ke salam non puta la son na teng la pen jo la khirkita haku teng la 1980 sur ke salam di building bang thang the pin lang jo sitame la churulo la dak school management la phala sena sango alang li loge than ke che paduk ajoini labang soilitum kaching hon sar phan munit pamandi labang so school pen la dak pen selang litum a b c d a for apple b for ball dak pen si alang li jakong chilong pon lo munit ke manang ji pu ke kecheng sia keng kam la bang so school pen si paprang pon lo la sila bang so school phan itum karbing long life pen same ning aklong men churulo salute lo la bang so school phan non nilitum dara pet ke litum kaching hon sir mla habe sir alang dum korte ki bc lo polang dige la pen non rong arlu anil tum avijang sir be chenga por bina por avijang sir pusita me rong tor pu aniam son ke la bang so toware mentulo nal tum long pon pu Langsung atubara bang ke penengang bong kitangi pusi berta gelong. Oh. Pen non claim pon bom lo he. La pule lang dam lo pulut ha 1952 pen ke towar ki ku ke char ti lang bo La ke cicar ti pinalam lo. pulut ko an 70 years do pu 80 years lo. century ta ke play so so lom den non ni ga kleng lo li tu ma sa lo mla mandet pen ko pipi ajai mek lo rong rar phan jasmen ka ching kuramu ke matha alang ko pini kaning hi son dulu ma La aduan mang meli ik lo alang MLA bang ke mang bang la lo. Nam tine pen la sonarong tuwar pen bang lo kudu ka ve sintur rong bang ke nona bang ke alang jungjung ke mang bang ke rong phan ta jasmet ka pacing tur ye phan se alang bang ke mang lo. oh La pen rong pen bang lo ke Charlie amu oh tuwar la pen la ringa me ke duka ve ang son ang ta lang bang ke lang pon pu pisa lang si chak lo kilong ve gi pisa lang atha pon lo la isialam ili penangana tum taning jihur ti la ili tum kela da ke ili tum long ri pusita me ili tum khai mang ke mc ta long de delo amri ke di wala bang ili tum non ke do bom mate mc lo aja alang li si ke chari chalom seksa ili tum la dang nal tum havar bang ke ko pipi scheme lo ke long tang de asus skim bang ke meli tum ahin bang ke alang han kon mudam pulot bang ke sining dugala oh alang MAC chari bom hala bang suah hut pen alang ceng bele lang dam lang ke ni kan thom kep rap pho pen ni kan thom kep ka lang ke EMC ki bom piniar ni amta sita mela development a mukhaban tu sono ne kiun elo ne neli tuma hin bang pu nampang krive son si thegam lo an alang li la non bang pinap diga bang ke alang khan tan ning hipon alang li lang pu sining si sita me kidam ta bang ke alang li ave deta son la bang ke hokalam lo la lo la si niltum jo nili la pu la non la sor leng sun nang po la sor leng sun si la soang long pu pa bat lo te akarum ki sunan si rong supi mate da ke litum han se rong mate litum habesara hem alang litum rong lepo la pen ke la soto warna litum non thek ilong la soto war bang ke comment tu 1952 council chari chalom pen halang litum to war ki long le pinlang pusi pu nang thanun no la pen ke mec lo local em lo alang li sitame lang nang dun de son si thek pon long lo penangan kar bi rong ke lang pangkri bi la puson si litum chini dun lo sitame la puno sitame bang non dr habesar MLA nang man lo non deputy speaker nang man lo non bang ke la bang so towar sitame non within 1 year towar ki nang man po la pen la dang rong berong thakara tum ke la so chelat la bang so ling road an so se mesen po la lo
lapu pakla polika lapu jona Alang li non itu kandidat ba MLA Dr. Habe alang li edit sekarang alang li ahok lo diusi ni tum dak rapadang ni tum pariso rapet bare school dun rapet asono kita ala ni tum diusi abang ke dak abang ke duku apot ni tum supreme kodama mu abang ke ni tum khong made diusi abang ke thengki arong thingmum ahu lapen binea Kilowan ahu son se kacojor son kaaman tan itu musuklem yok yedet lo ne tangkai ring ave ini kot kenam kopi kenam lahaya harman itu mucongdat dun non la itu ma deputy speaker Dr. Habe alang pene itu musuklem dun wek atuk no alang lige la beleng punon hoton punon pen son buthek pusiar jino ahok lo sa alang li hem dukok pene school pen free hut abang ke alang li akisar tumalong kithek dun la pen uwi udon atum mane mengdung kesar pu atum pen along kithek dun pen ton punon beleng punon alang li hiap punon alang li asap su la pulang po an gene but dun sik la an thek alang li hai pen si nangan ke alang li claim dun lo nilitum tala sondak thak lo lang nilong en cepat tum dun man itum tala son se claim dun enang ana porge ala alang li nalitum la ju da per hut na mate pinine claim bom hut alang li gela kitab ta pu scanning thui amek pen pu scanning thui ti pu hok ma la bang ke lili matha lili ta bong so ko mangude ti lili ke hala su ka matha bal an kithek gi pu lili matha dam de athema la mang ke kitab puri po la puri kitang lo tala mang ke kitab aning athai chibiko po la mang ke ki sangyo le son si ke o an stame ala mang kapur hi kitang ason lo ne kitang te ne hasu bang chini ni an sta non la sonang le rok ang deng ko bang ke hala sut alang kitab kapur hi pustame aneng aku arlo chukulit pame la son se matha lo bon asona ya por hisip pu ya kali por hisip wala mari mene kapur lo te la bang ke mane ala ma ka neng arlo chukulit hey la sona ya bon mane a kitab joy lutiti la sona ko la pen ki aprek activities ki claim person thak la ala bang ke kaita chenggap ki hemakam ki claim punon hayat punon ala ma kaita advance la sona claim kupine ning dolang ma nal tumla rong ju hut pine rong ru in incident penang ni tum pari sumil mi dalang di kelas 9 nan kan lo la so ning kan bang ingnar diusi julumpik nil tum padang rong bang an ke diusi hut nil tum bang alang ni tum hidi la pen tum hidi supaya hoy nu an ke ingnar bang dupik an tum tai hili bongbong ke ponse inghan karnu along son coba jongpo hadap lo ingnar ki tungi la pen angnar de yon net kali wang rote apur la se la son apot ni tum citong pon he ni tum pari sumirmar alang kelas 9 por hi hut aning kan lo he kita hala pi alang di ko an por hi long le ayu ta ni tum ge ingnar hon nang kok lo seta alang di bang ha rizol por bang ni second division alang di long dur asa isona lama julong alang ling nara plung lo pote army odun po metheng dom chudun hai po labang ke ahok lo lata ni ke ka feridun alang ke hala sut alang hatiar la po ki mewe motate ke safe nai ke chire pu ke thepai pen la inhan karnu la sodi manat le ingnan men pulote labang ke thepai sta chiwar chok po kalite ha inhan karnu ke hinsta kapi po la so hala sut ka ki plunga ar kom ke la po anap lo kusonsi ingara hurwang lo pote nandung koson lo nal temang bong signal GPP ke la ke ala sut ke la aka preka signal kithe ke long le lo la ka dong mesa pu sigi pu hala sut kerosin thai po tena tha bang ke lang pong son aten bosta son se ala sut mar thu chok pala suni dong mesa se rung po
Oh, lalu pula Cina po. So signal lo. Oh, kewang lo tu. Isia visil person lo la. Kapasi. Lalu te kewang lo nang re isi dulu po signal halas son se CPP. Lalu. La se kon mudam me non la itu ma MLA Deputy Speaker Nelly lo. Alang li Ari Sumaraku udah alamu bangke Nelly mengdu. Alang halan nilipu kido hutan tan nilipu tala okan mang risret leu lang roy pustame lapen inlong hayat pustame si isi neng idu bangke la non nili la deputy speaker ke man dun teneng man dun la bangke hari suaku hutan tala lang ok kiri dun ok kipru pustame jok le long les tala mang longi lage an lapen atham gitot pustame alang hadadak sini lihin lentak lapan ke sini dun ok atham gibi ok mutheng bahaya lin thom lin pli yon siklong hala sipenta nili tak la antal long thek alang ba Nujung ok talo. nujung lapen ok mutheng jo ong lin jo ok mutheng son se la sona ok long thek pen kapari pustame jole long les tala mangge long ve la sona ya Ahong lo la de kopai le do pote ogatip lo sana di alang li kopine dulu alang aura alang li long arnam isia hirjume dulu la suppose kapre katum oglong le pustame alang li ke parhi lo te parhi long pote ok thepo ta long po nu theng dalo po long po nu jung ok le parhi ta long po di hala supensame rong ki jui pariso hustame jo akopai kaprek alang li phan ke pidi la Tumarong ladak pen cicar det hala non inglong arlok lir sengsang lapen hola inglong kang tuyan ke me khaloi lo dak pen cicar det hala inghun wang bi do hola ik suang longan ke labang me khaloi lo lapen la kilir tek det an bang ke lake dak di tumarong ahbar lang la kamera pen ni paklang ni lo samila lo la so inglong do ma di la lir sengsang inglong bang ke karbing long lo la pahala litintar iksusan ke Meghalaya lo mate riboy Shillong la Shillong bang lo la bang Shillong area hala inghun bang bit an bang ke lake Shillong area lo non ilitum mangke rongang bong sidolo dak ilitum kaching hon sar Dr. Habib Teron MLA Deputy Speaker sar tumarong sidolo lapen ladak arong a picture ni tum karbing long live pen paklang poning tung ni tum karbing long live pen lo ke bang cheng lo madu media ta bang wepin la nil tu lo ke bang cheng lo la pen la pu lo bang swing long par lo pulute aroy kupim jam aroy dolo kuling aroy puta pu jang aroy puta hal pu bang ke Riboy district lo mate Meghalaya lo la pen non itu ngido bang ke Karbiang long lo pulute aprang nali tu ma ahembinong dagarong ahembinong nali tu patir pipon kodak bang lo labang ke hokpe dalam bang lo nilitum korte bang ethom lapen injir bang ethom nilipe nilipu nilitu pan perthe na kapajon mu padim ke lan non labang so anak ang namlom pumandet lon nilitu mahem dak pen sutrek det lo lapen asimbon ta dulang lanon thisu lapen supu putapu nasputi pu halabang su asimbon dulang laken nilipu non la MLA sahab ape apu banilitum ape apu ki kang asimbon dulang lasin nilitum dak si nilitum perthi kajon mu dak lo la puge alang li MLA sar penaki BC bang lo amen ngosameng te nilimen bang ke dinesteron nili ke BC lo lang li ke dinesteron ke hai lo la penalang litum kece amhang tek litum doktor sar amhang tek chenge labang so abiti pen lo la so biti ke la so the kopilo labang pulo pupu ke ribab putapu rabang so ribab ke la ke sar tong ke etekang nonda sim sab dola la pen la daga biti bang e pu non mang ke biti kang long non mang ke tum ke hala lum mate towar joini pen lo hal dagan selang litum mang ci badam ko kada si nilitum dak cingki ci thana long hadak si herilo la pen la pu rong sabu ilitum torna dak
non man ke meri hing nang lelo kedi Meri hing bang nang lelo non bang ke sarkara tumta nang lang pason lo labang suala meri hing dak atonu lan ka hilupen pustame rihing bang nang lelo la dak ate tawar nang lelo ma tawara bang isio tawar nang lelo dak Airtel bon Jio tawar ate la doktor mate mitu bili MLA sahab pen kosono nang lituma bainiam bonding ke nang liga ke bisi nang li jepang dun pi ke son ma neli hok pedalam ke lili korte bang etom cinghonu lapen supin suang mong penta aku neli phana bang ke akibisi pumat nang hon palor lu bihe ka ku penta neli tum kam ka chuklem ajat punonta neli phan bang ke nang chang pon det polang bang ke bit pustame ba mekhaloi hapu par pustame alang bang nang chang pon det ji nupak pusta nuke pusta rabdu nang po lala lapen pinya busta pusta rabdu nang alang phan che thanam lote tumu suba du halabang suhut ke tangka poisa warsai pusta kom duri pi ke pot lahai warsai avide pot lasi nilphan man nang hon he tenali tum dak rong ke do hut bihe kang ko pine incident ko pine alam nali ning do ma bahini yang bong nali tum rong bong achar plung ta pine labang ke du mene non puta tine ne labang ke bihe ka kupu alam nilita sabu the hoilo nilineng du non puta labang ke pudam det unilikon mudam unbon 1995 aningkan labang ke nilitu hema sarburata ave det pen labang lalom hidi halabang suhut kon mudam me la ini ke pu army hongni pusipu la ingnar pu bang dupik la pen nilitum la hidi jong hele nilitum tiki busta la suhut la sok phi thorlo pelatang ke labang su sok nilitum churot long le hala sud la ingnar ma atum sinang phalang no det pochu det pon nilitum ke chulong le la si 1995 ningkan ma nili tuma hema ki sarta den masi nilitum ta ingnar ta chu honang la non MLA sahab pen nilitum bahini niliphan ke hemtap nang pachi bat kok walang sila ridling ring rid pupula hiddi alang sila hai kupune lahai kiprung nun ta lang university sunchot pon niliphan bang ke ha thengpi ahem tap ing tui pik mitar ing koi susese haladak sin liphan bang nang pidu joy palang si hidi lahai ridling rid pu bang alang se aju yer lu perlu pustame theng tom pen pustame la bang ke ingnar plung duji la bang ke non puda nili nengar lu ingnar kang rong asi non puda dulang nili bang ke oklem her la bang ke hala sud nili non puda nili neng dula lo neng along ka chibi ke the nei ke alang li il duma akleng sami nang thanun la ik sam nang thanun lo chilong sami vi pu hok ma la ke kalang chilong ta vi la pen bi ta vi alang bang ke bi ahur du pik nei seta ala ke jon plikep bi du la so bi jor po tangka war sai halan sud ke la bi yor si nili pelil putu bang ke la dak si tangka ke ulai uncho ji kapreka war sai ve sud ke yor ke lang ok long thek u sita ok yor thai ve inglong ok lang ok nilipuri slet le us takiyor thai ve masta me la hai kupulo pupo la hai bi la hai bang ke bipari tu mekhlai pen wang po yon pen pene sikapho sia kep la hai nang nam po la hai lo nilitum phan nang berti berton la hai pensilu nang pacar le lo la pen alang alang thedung lo high school lo lan bang ke aphi ke nili se bi chu yinang lo nili kiwi huta bi jon thom kep plikep tam dulang la ke hokalam lo la non nili tum ke do bang ke la son habisa tuma rong binong mang lo la dak alang lituma rong long penakan group house ke long la son thek long lo la pen la bang non la puta kim rang mom lang la pen la dak bang ke elong e don ja lo tema inglong sai di lo ma didi ha nane ke teron hem ke ha nane don pu inglong bang ke ha ing ti hem la pu son di la pen nali tum ko son se ke chi hang lo pini program do pini my meeting pulte neli tuma prang hut may meeting rong arlu sarmar pustame risu jang kasing vai pustame lapu neli tum lapu barikah po isap halasi hang taram ponji ningwe la la sithi po ningwe bang may meeting duji sarthem pustana ne barikah hem pustala sudla simai long and don mati
Dak kenal itu wrong. Jasamet ke cepati pi pon jasamet ke kering jipan. Ko pipilo nal tum katiki bang sok pen kaprek ke. Sok pena pitu tangkawar sage bang tuke lake kon muda me labang ke jaru. Oh. Lasi kiti pon lo jaru lapen hansu. Nona bang ke aku bang thule lo la anaros mo kham menangan ceng pon lo anaros ka don tin tadu. Oh, entela. Nili ke bang mom anaspati penang anarong theklong atheda theklong. Lage lalo hoklam lo nili tum dak pena char se nili tum la nasputi bang klem dam et athema rong adim pulote la bi yat kidu kaveta du ko amar se achar se bidam lage hoklam lo asi non amar nili tum tangka warsai kachuti ke tum kilong ke jaru lapen jaru mate arpek lapen hansu lapen la naros mukha lapen cek bang ke lake common lo kidu veta ate nang li bang ke chorlok kadu ke nili chor bang ke ciriat lo nili sumarta bang plilo men bang ke miris rong hangpi an nona madalang ke klembom la bang ke me clear lu si agof men along si klemdun la bang ke SI sub inspector senang klembom school inspector kali police department lah police department lo Meghalaya si klemdun kala riboy long selang bang ke hadak isyarong du sulia yapnar pu riboyar lu hadakar biarong du hadak si nilchor bang ke dukok amasi kam yamang ta hadak silong lo anon mat kam klembom lo ke nongpu hadak thanan hadak si klem kana si klem dun bo la lo churu lu di arong nilina paklang poning tung la son jo to war bang ke la pulo Dang jong si don lo pote ho la sing long andangan ke mami tihem long pihem la son si dupo hapen adim domipik ing samdop la pen ke nilitung ke bang hon same hon milan tokmon la pen ke adda prin prile porlo porte nang litum ing hun stamela so ing long pon put la person litum tek pon mon jir so to mon kai kita do non dan litum ke prin long polote litum non bukulia hawa di fu hawa pote karom si none arni ke susikam thi dake arvita jangpik lapen ladake ing samdop lapen botek bosu hangju adim dome pikar bienglong lirseng sanga pirbi ke lapu hawar helo ke ong nai pen ke do men nai lapen ladak arong pensilitum man pen ke do iltum kaching hon iltum serlo Dr. Habi Teron alang li MLA nang man lo lapen deputy speaker nang man lo di la helo alang li tumarong atumu bang ladak pen ke lalo Kardom nilimen thari denjing tisu lapen nilino nam adak hingchong risunim su ate ranglong kongjung bang mate general secretary arpusi khik bom lasi non litum karbiang long ben man kido akihai Dr. Habi Teron deputy speaker Assam Legislative Assembly along kupisi lan nilitum hingchong risunim su ati rangpen kacirap lokma alam thi nilia sabsu thanik chompo alang li jirpu tumben kedam tang ningkan paruk reser kebra trokser kebra kethom aningkan dak rong thom arong arisu nimsu lage mukoba phangchorong lapen rapadang hansiarong lapen umpilang senararong alang litum ajirpu jirpem pen chingrum si hingchong risu nimsu atirang amhang pathek iglo lapen alang lige halasuhud general secretary pusi kiglo lapen alang li jirpu sarsing tisu alang li president arpu dengiglo na sonsi lapu ronggrup paching tur je pan risunim su asong sengsi ang tunang tunbang bom si non nilitum alongan samit nabang suar pu klemponik bom non markela so a hem nang to club ke ko sono kidam tanga por hut ke club hem ki miglo la philang men si ki kim la non nilitum ki doa phila daklo la pen non bang ke la dak isi committee hall person lo la dak si ande nalitum la bangso riso jang terang pen nalitum jasemet hingchong risunim so terang hin pen napuson ate manalitum isia phurkimulo nang litum non ki do bom nang dum la bangso sai ke klembon ke ate malang litum si founder lo di litum deputy speaker man ke do MLA sar si non nalitum la bangso hawar la an ke atok
ahawar ben Ladakh ke border area la pen kwan ningkan one Ladakh towar ave me ave lang ave di sami non bang ke laan alevelan ke kele dun ke nalitum mahin pen pilo puji Prangsi ke nilitum sami lapuson ang deng nang lijip ke mata tepin lamang ke nilitum son rong susu long pen lapuan akang tui ang deng along lason deputy speaker ke khidun jip ke ining mate imang lon ta himan me la se lang li deputy speaker man me kupen sami nilitum aphan da hingchong risunim suati rang along ke nang cherap dun bom nilitum na ni festival ki dun busita la pen kaprek ajay mek rong along kideng samialang li nang sirap dun bom tangka mahapen cenglok bidisuri lapen alang linon amat sami nilitum long bidisar mate advisor nang dudun bom lasi nilitum ningarong piglo alang li deputy speaker keman pen rong along paching tur jepan kaprek amunon kewang ji langar ni sami deng bon ji pusi ning thipon la